Sigurður Sigurðsson, Íslandsmeistari 1988, pabbi Loga, hvernig var tilfinningin að upplifa þetta? Þannig ég get ekki lýst í, ég hágrét. Já. Og tilfinningin var svo geggjuð að ég fekk þvílíka gæsahúð. Ég var með honum alla dagana, við unnum ofboðslega vel saman, hann treysti á gamla kallinn og ég hlakka til að sjá gripinn koma heim, nafnið mitt er neðarlega á honum. En hann er 41. sem fær nafnið og ég er bara, já, ég get ekki lýst þessu en ég fann þetta á mér í morgun. Já, já. Góð tilfinningu. Hann var ofnáðslega vel peppaður, hann talaði við í gær við Brynjar vinsinn í Grindavík sem hefur hjálpað bæði honum og mér og ég fann þetta á mér og ég er bara þvílíkt ánægður. Varst ekki stressaður? Ég var stressað frá fyrsta höggju þangtið að síðasta, það er bara eðlilegt. Það er spennan í íþróttum. Það er að fá allt adrenalínið á full og ég upplifa tímabilið að ég var að gera þetta með honum. Það var svo gaman. Gríðarlega mikilvægt hjá honum að hann fær Örn á 12. og Fugl á 13. Já, þá, sko, oft er það þannig. Við þekkjum það þegar Óli Lofts vann og fekk 4 börn á síðustu. Að þegar hann kom á 15. þá heimtaði Logi, ég ætla að fáið fleiri börn í hann. Hann var ekki að fara í varnar golf. Nei, hann ætlaði bara að sækja, spila sitt golf. Hann var farið að gæla við vallarmetið. Svo var þetta smá stressandi í Logi en hann þetta setja bara, já, þokkalegt, pútt á síðustu til að klára þetta. Linur gerði honum þetta erfitt. Já, 1,5 metr. Það var ekki búin að missa neitt svona pútt allt móti, þannig að og strókana þess og allt, hún var svo geggjuð og sko kúlið á honum, trúin á sjálfum sér, hún var bara þannig að hann var aldrei að fara að missa þetta. Verður ekki fagnað vel í kvöld? Jú, ég voru. Næstu dag kannski? Já, við fögnum í kvöld og það er spurning hvað við gerum á eftir. Það kemur ljós rétt á eftir, ég má ekki segja það. Til hamingju, Sigurvin.